na tu sa tata o mau se malo longa fifi le mu ne pongisa sa fa paolo foi a o lo forta le langi o le vinga le fa foi i le tu a chiri chiri esse ni tai a o fi fa lo fom fa tata lo fom fa fei lo yat na usunga te mau nga rua nga o pasta wili papu e mese fa tu e atiana ma no alo ni e le tu a fa malo matau le tu a mo no fi nga lo fa malo le o una fa talo la vai ar nga nga o e mai o le talo mo po mo ia o ia ia i pe mo lui o le tu o mo mo o soi fo mo lui le tino mo la le nga e si e foi io fo lo fan fa ta lo fa tu le la ro a fo no o lo te mo la fa iba fa fe lo ia tu i tai tai mo ta nga le nga e fia le o fa nga le nga nga lu lui ai mai sei Ilava loa nga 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 au i ta mā mātua, ma tina mātua. Te olava yalo ma tatou fana ou. Ki e fie ou fa lofam fa fedwa imi fa ta lofatu ni ne ita ya manwia. Le fangalo ina ki o tatou atu nou pene o Samoa. Mau avan no a tatou te ma futa e yalane ne ipo kalama. Ki e fie ou fa lofam fa ta lofam fa fedwa yatu ilo ma futamayi ni ne ita ya manwia. O mayo se yo tatou tapoa yatu ile atuwa. Ta tu ta po ya tu ile le ta ma le tu le alo le tu le nga ngapa i. Mai le apostolo pe te ru ye fa te le tu le ta ma ono no ta tu o li o Jesu Kristo. Le bo ye fa nau fo i ta tu ono no na lo fa ina i e mo wola. Le vi inga le a le onga le mo ta vi ma o le I nei o whaino tātou ia i manofu tupu fa'atashi mai e langi ma le ola e fa'awawu. I e fa'amdu ia mai le atuwa inga ni nei tāiau. Mara watu leo whai pese vi monotātou vihinga, talaina i tātou sauninga. siri siri ese yo e le atuwa, oye lava o le atuwa, ma le wavahu e yo, oye le fa wavahu, e le iso amatanga, e le iso ngatanga, ne itayawo mato wotu yo luma, mato te fa mouni ina lo swa famasi iti ya lo vi ina, e la le mato leo leo tayawo, o le lea fa pitoyi lo lava mana, ina yama fay na fa malama lama mayi, le me fay nga ruenga, ina yaman na la upu, le mato fa fonga, mato fa longo, Ya lau wha unga ma lau wha malo loo runga i lau wha i la tau wha whunga ma le po i ni ni tae au. Ti ti lau vi ai fo'i mai le wha tau wha ai o mātou ta ngata. Yesu ono oi o mātou talo atu Ameni. Amini. Manatu pe a tātou toi wawa ai i le manu lau tio nei ni maa sina o kuso. Ta pena ina mai ai tu si fai tai waso ole soi fuwa ma le ola fa pa yeina. Ma le vai aso mo mo ia fa pa yeina ta to mo le tua. Sa u vai aso lo na rua fa mai e iloa ia un aruenga. O ina e loa ai le tanga ta fa pa yeina. Ma so lo na to lu fa mai e loa i lo leo. Ma so lo na fa. E loa i lo roto.

Nao le upu le lei e ati a ea i mea ao E tupu a ile le lei i e e wha longo longo i ai. O le taha ua le o le toi wha manatu o le apostolo i le karesia i e feso. I ne yon whaina toi maana tua e feso lo na wala a wina a wai wha pitoa. Fai mai li wham ta langa le tūs pa ia. Tō fia ma filifi lia ele a tua ana mua ele i wha hinda le laurangi.

E vea mama tu o le tāla a unga ili nei tāi ao. Wapea tātou maa fau fau maa tunatu upo le apostolo pe cheru mua mua pe cerum mta upo e tolu fai pospulu. Mai oa ile au fia nao ile ola. So ia le tau tau tala luna lau lau fai wai upo le anga. e tā pena e fia iai le langi ma le ola e fawawau. O le whama natu le ape e teiru mō tā ua ni nei tai ao. Nono winga o le soi fua atu ina atu. O le soi fua o la whapa ia ina. A o le tāpena ina o upu tātou ta, tau tala ta, ta i le aso ma le aso le ngangana i aso fai so. I nei mwhai tātou i loa le ti ofai mai whama talanga le tūspa ia e toi whama natu a le atua. Ia mose i taimel fenga inga tuai le tūse le tika am tāpashfumale i balon fai Me yawote fèl wè wak ilo nou me fè vè vè. Lè nga yot yè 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 yè. Alman a wè nan fè a wè ta yawon nè. Me yawon e yè wò tu se upu le a nga yò tatou fonga mò tatou mò. Nan upu le le yè tè a yè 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 yè. E tupu wè le le yè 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 fè a long long o yè yè. Mò ta wè nan fè a wè ta yawon nè. Bayan nan mò mò fè a wè ta yawon nè. Awol fie fie ta utchala upu e otchi ai Tatuma sani muta so lo upu matanga Ini taufam chalai na ne chaao alba vai tuspaia Masemo rimaru le apostolo Paulo ya Efeso Efeso lo mtayo polima ano fai po fa Ma le fai po ono efapela no le fai tawina o le vale foi, ma upu fata uva, ma le fa ula ula, o ia ele e tatau, a o fa fetai, ele lei la vale. Tana no le apostolo in tayaone ne ya efeso, i upu fata uva, ma upu fa ula ula. Lono winga e peyo ni upu e wanga, ma sangi e tatou, Itala, tutui, matala, faula, ula, ula. nchala, Ele moi upu fata uva manatu mama pi manatu ele ia mana ia au i wa mana ole apostola e he tau ia e feso i nei ma faina la tau loa o upu ia ele mana o ai le tu au le upu le nga ngori fa fai o le tau ua rena fa mai fa upu e ono i nei ma faita tau va va ai e ritai au

Upu fati nga. Fai mai fam talanga tu spa E te tau ni tatou fia fia e tau tala i upu le ngangau le faa fatai ma le ngangau le faa manu i le atua. E te tai au ni pe e mafau fau e iri. I le mau au tu ma le tatou vava e iri tai au ni. I ne fain tatou i loa. Fai mai fam talanga a paulo ya timo Lua Timoteo, taupo e lua, fai poshku male ono, mal fai poshku mal tau ma mao, ma opu lea nga, male lea nga. Awa e tupu, a tiri eile, a mio, fa ma tau. Luele, la utana noa, ma iei, paulo, li taiaone, nei, elei, lona, atari, fa lea nga, enga, o Timoteo. Ia e tau mo faina, toi loe, Timoteo, lona, wala, wina. Ia e tau ma mao, ma opu, lea nga. Nanga e tupu, mata ma aea faimai le faiupu ssuftu faamatala mai ai le tagata inoa ia fileto ma le tagata i noa ia imenio o tagata ua faasesēina ua lē talitonu le upu a iesu ma le toetū o iesu fa mai ua mavae ae faimai le faamatalaga ale tusi paia faimai o upu a tagata ia fai mai e pei o se papala e aati lona uiga e matuā oti ai le tagata pea ona faalogo ma faasesēinaai Awa tu usia ni tu usipa ia ni nguno wa le tangata ingo ya uminio ma le tangata ingo ya fileto. Ae ta umaya ni tae hao ni nei. Ele ni tangata fapena e tono le kale shia. Ele ni fuu ni tangata fapena o fafunga ma ni tae hao ni nei. Ni tangata le leo le leo fa vai vai. Ele se leo se leo fa maaloshi. Ele ta la noa e se upo e hola hai. Ae fa se se ina i tangata. Fa ni mai li mori maua.

o mo natu le cha yaone nei ine feita va va ai le fea wor i opu ele ma na o le tush pa ia ele ma na le tua fa nga ina ilo shu fu fonga ma lo fa me pol ma wa yakop o nom ta o pe tolu fa po shu mal fa ai a fa yo fi na le anga ma le tou loto so ia le mita mita au fo ile pepelo e fa le anga ile po

Non no vinga ele tan to e soifua, e ta to e pelo. Mas me infam talanga a paula, tu se colose, non ta upo e tolu, o le ta penanga a e nei o sa ili, e me o ilunga, o riso, o lonofo, e le tu ta untai, o le tu. Mas me ia ono po, e nei tu, ese se o to lavo, e me uma, o le ita, o le loto, o le loto le hanga, o le ma le upo mata, nga, e o to mutu. Tena no e upo mata, nga, no no winga tai tu ki lo ni tau shin ngi ni tau vam tala ina ia me atau opu ma tanga ele ma na ole tu spaia eta u mai ate o e ma au ni tai nei ole ma ongole langi au ni ia lua tu se opu i lo fonga mo lo mu au ole fa tau pelo pelo ai ina u ato e se ina o tau ni tanga tatu wai a toa mana mio ole me le ole

Mangai rua le fiaulu tae hao ni tau i upo i olai. E tuala i upo i tala noa ma yei te i lope olai i tangata. Tala noa ni tala noa ale ngata ua faa o Tala noa ni tala noa ale tangata ua Mea rua ni i upo i olai. E maa ni ele upo a te ni mo mo pe te unta upo i no fai upo i sumatasi. ma

Le menay tau talayman li me fay maye li a fiyonga li atuwa. Li tiyo fay mayi Paulo ya Filipi. Tau mwomu fay pou elu sumal fitu li tau inay etusala ou tawa aniyo. Mani tala li leya Yesu Geriso. Ano mwana ogane na? Tau talayi upwe olay. Ti fye tala noye li upwe li atuwa. I na yam fay na fawa olay na yase yagaga. Etusaya Paulo etusaya Romam ta upwe spuman luwa lon fay pou etonu. tato lau vilu ayo lamana ongo le atu wao. Whailo ya paulo mo roma. Ine fena tu ina atu nona soi fua mlo na ola. E veo si tau ola. E pa ia mama e numa o le atu wa. Ano fai upo e tolu. Da eva va ye i fai mani fai upo e tolu. A wao le alofa tu noa ua tu ina ma ye i a te au. O te fai yatu ai a te au tau. Awa le fai sili le manatu o se tasi le mea wa tatau ona manatu wai.

Yo nga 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 le tuai fau sia i mana to. I lau to fa ma lau fa to tanga. Po fean me lo fina nga lo. Ai ta to je lo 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 me uma. O lo ye tsa tsa. Po fean tanga nga e je wo nai. Po fele ka re sia. Nga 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 o. O fe me ye to fa. E fu o ye i mana to. I nei manui ai nga nga nga. Fa penal mana ngale apostolo. I ngō listi ngā tei sāhuāmono manatua i mana'oa e whai ni mele mana'oa i ai. E tu'u fina leo tei tā. E awhai i manuia i re re Ola i eri tō whāra tei tā i fuafuai. E tasina o ma fuā ngā i oese i tangata mā tōnu o Lengu o Awa me nā i mana'oa i re atuwa re tā ona tu tu sal manatu malto fina la wato fu ai mai le tua ina ye mafaina ma malo fina galo malo loto le mai potro solo mona e sirin le le ino le loto na le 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 ino me uma nata huone na e ti ofe mai paulo ya filipi ti fa ato me ya lo fia fia mo o di o di na tas tasio to loto mo to manatu ai manatu e sirin si uma ya te

Onetao tala mailolo Aicha. La relwish fo le lotol mona tou leanga. Et le mona tou le fa penal angor fa or chayao ne. Ain feina tava va ye ne touchie poine tou no le fiongare tua. Ina feina alo esemaima wina ilo ta touchi fo ola papa yeina. E ma fo fo wel touchina mata yom ta o pasu lo ne wan fei meiso fa ngawanga ta fa ai otolo woleanga. mefaifaafea on tou amiolelei aisea faaletonu manatu ale manaʻooga a le la ina ia mama l manatu manatu le taa olenei ao e faafofoga mai lekalesia ma tatou uma tatou uma o tagata le mama manatu manuia le galuega a le atua on lou finagalo ma lou taufā ma lau faatoutaga ala mamao ale molimau le a a paulo ia tito ina ia ta'u atu iā tito e iai se feʻau e ave mo le ekalesia i kereta o le upu moni lenā ou te loto fo'i ina e matuā fa'amālosi maros. fa fa'amālosi atu ia mea ina ia naunau i latou o ē fa'atuatua i le atua ona ia faia agaluega lelei e lelei lava ia mea maogā i tagata o le feʻau o le faamālosi o le feʻau ina ia naunau tagata o le ekalesia

e vai tudo fe au nen te wo ye ni ma singa e tau o mani misa mani fe vai vai ingai tono le kalesia ai a wa o le kalesia ina ia fa ma losi ma au au na ma nau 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 e fai nga nga le le man wi ai nga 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 le tu e ma vai fau tu paulo ia fi le moni e ma nei le fe au nai au mai ai pe pe fai o fe pe ono o te fa fa ta tu i lo o o ta tautaʻua oe e le aunoa i aʻu tatalo ina ua ou fa'alogo i lou alofa ma le fa'atuatua o iā te oe i le ali'i o iesu atoa ma le au uma ina ia galue lava lou mafuta faatasi i le fa'atuatua ina ia matuā iloa me lelei uma o iā te outou iā keriso iesu o le tusi faamalosi ma le tusi toe selaveaʻiga mo onesemo Ina yama faina E filemoni le mana ongo le apostolo le tusima yai. Tofa mana natu yai. E Paulo <laughs> ya filemoni, le kalesia na fufu ma matai chono lofale. Tofa mana natu yai. E Paulo ya Filimoni melelei ma me matao fi na ya faia mo le tua. Oone ngalo ya ti. Aose fe aou e aou yai le mana ongo le apostolo.

A ifa shey na ite ngata la e falang longwa e. Mwa mwote saloniam ta apwe lua fay pou shumar tolu. O le me le a matou te fafe chay e le tua. O e matou lava e le au noa. A wana ta liye yo tou le fiong a le tua. Na ou tou falang longwa maye a te matou. Wale ta liye yo tou le upo te ngata. A pe chay yo le upo le tua. E moni lava le a.

mɔni lavale ɛtun waa wafurakere eritun sitala malitutsu tutsinga le upule e mɔni lavale arun e tau me e ya e tau me e ya e tau wale upule ya tuwa are kaa resiwa wale upule e mɔni nfa ma wo ne ta ritonwo ne upule e fa wala yi nayi ta hawo le upule n ta fa longoyi ne upule wo nfa ye n ta yei tono sa wale ya tuwa. Mata ye li fa moe moe, le fa moe moe ola. Li fa moe moe mauti noa. Fa ima ili fa mtalanga le aposolo ua matuanga lue fo ile e te tonu ya te oe. I te ngata fa tua tua, le te ngata e fa lango le upu. Le nga lue ele mana ole anango pa ia. Le te ngata na te taria ina le upu ole atua. Ae na te le taria ina le upu a te ngata. Bole le upu a te ngata e fa imai. Le

Fa peo se fai lele na te tausine lei i ana lava tama. Ta ua lea. Ni ngā ruenga le au fe au. Ni ngā ruenga o le te ngata le anga malu malo tau lalo. E re fie fie fai ni upo e fai vi vii aia oa o le kare I au le ngā I au la soi fua soi fua ngā. E manu manu. Aia oa o le kare Aia le na fai mei paulo ya tito.

ele manumanuya aysa ina ye ma fain t'a to iloa limani ɔngalafi aworita yaw ni neyi faimaila apositoɔlɔ paulo ilu wa kronie tɔmita apolɔ ilu wa faimapolisi solima sotitu awɔ ɔlɛnana namu ina tɔw yaku ibi sɔylẹ tɔwa ye wofa ɔlɔina atɔwama ye wama alaya faimali apositoɔlɔ ɔlɛna namu ɔlɛna na namu ina tɔw yaku ibi sɔylẹ tɔwa ye wofa ɔlɔina atɔ mahe wumalaiya aisa ole ma nɔngyo lɛɛ oti eo atuwai lɛɛ oti nisi a ole, ole ma nɔngyo lɛɛ ɔla eo atuwai lɛɛ ɔlai nisi bo a yi fo i se tusa ma ne mea oi posu fitu awɔ oi ma atɔ neyi ɛlɛ epe yɔ lɛ tɔ tse le oyɛ pafilɔ ngiyo lɛ fionga lɛ tɔ awɔ ma atɔ uta utalatala atɔ may lɛ lotolele may lɛ tɔ fɔli oyinumo lɛ tɔ. Oi ma to wo ya ke wisho. Ta utala ma le loto le le. Ta utala ma le tale tono la ta utala o laifa afu funga le atua. Le ma le tangata wa soi fua ma o lai ke wisho. Le tangata na te lefa a filongi a le fionga le atua. Le tangata wa matua a ta tangi a tu yesu. Ilona soi fua ma lona ola. Ele ngata o ana upu e tele noa atuai. Aore soi fua e tau soi fua e tau ola ai ma fuanga na fa mai ma nu no tio ni ma singa i loe au nga wenga i loe lo leo i loe lo roto i loe la wa mio le tanga ta wa fa pa ya ina mo le tua ne u to i lu aso to ta ya o mo ni ni singa ai ele fe au na o mai fa tai lo fa nga wenga ta pena mai fe au ni ni ma singa to i to i fa ma na si, tu ma ta pu e pe ar fa to tu le ka re sia ai mesesa mo uma mo lana ta nanga ina yona mauti no alo no famo e moyo le langi le ola e fa fa yo ni ingole tuwa pe ama nongi u mata to ni manongi ni ole manongi le ola ai ama nongi ni manongi le ots ta ta mo ngata ina u pole apostolo ai fa mele nga yo che fo ni ai fa lo ngotu ama nongi me se kuka se ai nga yo ota next to ti ri tau mafai o ma o nga ni manongi e se falogule anogi lmanogi matagafie lasafaapena lemeale manao alefeau letaaolia faapena na atagia atu i lou soifua malu la le matagaofie o le manogi e sasala atu o le tala lelei i lou soifua ma lou ola aoau upu i lou fofoga ma lou gutuleaga

Fai mai iri tashi fai upuna i aifa ma ia fuata ina ma na o utou loto. Ma ia o ofu o tou ile ta ngata fau e fai e fau linga ile atua. Tō eshe le ta ngata tuwai. Tō eshe mana a mionga, a miona wha angamua. A mionga i fia fia i tau i upu fau raula A i fia fia i mui mui. Tō ngata na na. Ai toi fuata ina ma na o tātou loto. ta I nei o ofu i tā tōu i tā ngā tā fōu. mai Paulo o sewa i ake wiso i tā ngā tā fōu. O pōna a ua ni I pei ofu i tā ua i tā ngā tā fōu nā. Pēna ana tā utino iau o sewa i ake wiso i tā ngā tā fōu, A au, ofu tā tōu i tā ngā tā a whai ae fōu nī ngā i lehe

Ma fuona i tano. Lango mo tato tu ina le ava noa, noa ima ima e ma wa te apolo. Mo tato tu ina atu le ava noa e mautu wa. A le fai mai mo tato po e tono fai upo so fitu ia nofo maute risto e o tato loto e le fatu atua. Ina iamawaa. ia ma waa e tato ma faa vaa hina i le lofo. Ono ma nao ngana a paulo mo e feso ia nofo ke risto e tono. Ia ma lua ke risto e tono. Ai ma fuona mo ua le noa ore ti apolo e no foi ton ele ono ore ti apolo ele ono i ai ono uta tu tu wina ye leva no me na ta uwa ta ya ni e fai ta fai fai tor sfulu e ore tor suma lua me mai awal fati na ele na pa ira fa mo fanga no ngi na ita to fa ya onga me le na pa ira mo ta to ta ita to le na pa ira

Ou e, file mou, file mou a, a ta woy misa lop, a le ou, loun ou le ou. Mwale upu le hanga, a tou, mwale loto le hanga. Mwen a, e mwafuwa, e nisa wopu mwen, e le ngoutou, le fufonga, e mwafuwa mwen, e nou tou, nou loto. Al mwen a, lennan, mwana ou e poulo, e a romba, e ne, e mwaman, e mwana toutou. A wote ta houan, a wote ta houan, e ne. Foy mwen fay pou e tol sou mwen lua, e a fay hanga li le yae ou tou, ou.

Le tuwa yate i tatou yale ya Yesu ke wishou. O le has tatou manatou, ouman fayri nga alwe nga Yesu ke wishou. Ouman fayri nga alwe nga le tuwa. Na fiyo me ya Yesu ke wishou, mwili ti nou jangata mwil faymangan lo ino tatou wang salo. Tatou lawi vilou mwen tatou ilo, a ife mwili tou si tala e pelou. Mwile tou e lavas ta w langa mwil wang salo. Ouman fayri ta w langa le tuwa. Mwil faymangan lo ino tatou. E mwil faymangan tou se matayon ta upe yon nou. Pama tala maile ta talo, loo maa tau ta o le langi ni ta talo ale li iwa o ina i uma tatou. Hai o mai whaipasu faa, mai whaipasu ma lima. Fai mai fam ta langa Yesu ilan ta talo. A fai tatou te le faa mangano ina ata ngata ya la tau sala. E le faa mangano ina fai tatou ele atua. Lea su tatou manatu le ta yaoni. A fai tatou te le manu maa loo maile faa maa halo. Lono winga, teo lo fina ngalo molo ulotou.

Ai lo upu heo tia yo upu mahata ngā. O upu leanga. A wan wha alu wari chai. Nea nā le paulo ya ti mō teo. A wan fina wā i upu elei seho ngā. Tau tala i upu leanga. Tau tala i upu mahata ngā. Ai tau tala i upu heo lai. Ai sia. Lengo upu ele le yei le wha alu ngā. Nā fai mai leo le utu o rita wha maa losi ma fa'a wha o rita yao nini. A wane ia lu watu se upu leanga i o tōngutu na ole upu le lei ati a ei mea o ma. E tu ele le lei i e wha anongo nongo ai. Tai hao ni le e kai ne shi. Ole mana onga na ole whea. Ine e mwhain tātou whaatanga ina ke wiso i tono ro fina ngalo molo loto. Ongo ne tu ina se hawa noe mau tu wanti apu. Nā ngā anofo e te apolo e tonu un sawele o kua mātanga. Ai anofo e e sūtou. Na opu lele yama opu wawangayat ya eri ngadwe nga letu. A etu kuwele lele. Ye fadon ngonon. Faman mwenye mwenye letu. Swafo Yesu. Amin. Umato fadon mwenye lopine ngaloha wawen. Ine yon fayna, doy tapu epea, famen mwenye. Mwafine ngaloha imato ou. Mono mato utapil nga atu e ala li soifuwa male o la fapa ye ina etu ina atu ato otuwa mou la utufu. Awe fshidin ya, molapta ina e mato, i upu mato tautala e de aso mou le aso. Ine yon fwena mato manu malo, ine yon fwena si etu ya le vi ina o la wafio e o la ato ffonga mou mato mou. Ine yon fwena mou li atu aise fe a wale o la ilave e ina aise a ganga mou e wala ato de aso ete e filo mou. Ole mana o ngana o fea o le tae ole nei fa mal mana mo le mana o ga o kia. Ma le tua. Fa ton fo laulo o fio le ia so i fai o ma tiu. Fa manu ia mai le o fio. Fa manu mar na rua nga wa. Fa manu ia le ka le sia. Fa manu ia sa mo o ma. Ma Si ti lo vi inga ni nei tae o ma vi pelo swa e fa va va u fa va lava. Ameni.